Hai mayam, ai mung laksare, ai channel jida nongna changbirokpa isna yaurogadi ai channel jibu nungchibiduna like share subscribe tawbiramu mayam sida lairiba yenjiga aduga mayam sida laijariba maroi mapangje aduga dahije takhaijaraga top topa maungda yen ama ngaujarakke mayam imanabagi mamana yongchakne aduga hangam pere akangmane thabirakpane aduga mayam aina yongchakse aina ariba fajana tingthokjaraga maku fajana kokthokjare aduga sigi manganjiga tawraga alujiga tawraga fajana ironjarage mayam sigi maroi mapangje amta takhaijage mayam maroi mapang takhaijaba loijare semta yenjida haijanjagige dahiga hapsanjage mayam chicken masala kharaga hapsanjage jira powder kharaga hapsanjage machu kharaga hapsanjage coriander powder kharaga hapsanjage morok powder kharaga hapsanjage thum hapjage mayam aduga amu fajana tokhaijagige mayam tokhaijaba loijare ado mayam pungai amu fridge da ngahak marinate tawraga thamjage makhung kupsanjaraga thamgadabani mayam yen marinate tawringaisida ironbagi mayam jingje cooker macha jida ina hapjanjare siamta I kamthokjagige mayam aduga sigi yongchak maru aribajidi kamthokjararroige hingna sumaina hapaga chabaje sina aidi haujai mayam marinate tawba pungai phare aduna thau khajare testa hapjanjarage jira makhung kharaga hapjanjare tilau kharaga hapjanjage mayam simta munam fajana ngaujagige mayam masala hapaga ngaujararroige kaino haibda mayam ngasai yen marinate tawbada masala kai fajana hapjanjagare aduna khamena sinba khara hapjanjarage ayo kharaga hapjanjage mayam maroi mapang khamena sinba munna fajana ngaujare aduna yen hapjanjage mayam siamda okhaidige mayam haugadabdi male manam ngari fajana nungsire mayam yen ngauringaisida ironbagi morok amtai fajana namgajarage mayam aina uti morokse aina kanchi chaningbagi aina thauga taphokjabane bunga morok ngarigaje fajana ai namgaijarage morok namgaiba loijare mayam ironbagi mayam jing hapjanjarage mayam sumaina ironbajide mayam akogi morok thauda tawthoga sumaina kanchi chabaje sumaina morok kanchi hapje mayam akogi manamju nungsiraga oinamagaju yamna haubane adumai sumaina hapjaraga oina ironbaje lonjare adu mayam fajana amtai lonjagige ironba namkaibadi loijare mayam adu yongchak mathukto ina sumai saisanjage yongchak aribaje mayam tingaga sumai khoktoga sumai saisalaga sabje mayam sini na aidi yamna pamjai hauju hauye gi oinati mayam tu ye mahi ga di hapjui mayam akoi ngasai dahi hapkiba adagi akoigi ngasai mayam marinate tawraga pungai amu fridge da thumbodo adugi mathunga kaigane mahi khara thokjaraije mayam sina pungkang kangdela kana mayam hawkoije mayam manangari nungsiraga mayam fajana di hawani he mayam adu mayam sije kangnaba fajana amta ngaujagige mayam ironbade lonba loijare tingin khokse mayam akoigi yongju tham manunga oibane mayam fajana phare mayam spring onion mana hapjare aduga manam nungsinaba umoro atyopa kharaga hapjanjare aduga fadigomju khara saisanjare mayam haugadabdi male mayam mayam yen je fajana ina ui ui launa mai je pungkang kangnaba fajana ngaujare
ꯉꯥꯏꯔꯣꯡ ꯄꯥꯎꯗꯔ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯗꯍꯤ ꯍꯥꯞꯆꯔꯒ ꯌꯦꯟ ꯉꯧꯖꯈꯤꯕ ꯌꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯄꯦꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯒꯟ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯎꯅꯕ ꯐꯖꯅ ꯑꯃ ꯏꯔꯣꯟꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯅꯝꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ